Vahehliwa va ta tlhelela ekhoto hi Musumbhunuku nakona hinkwavo va endle xikombelo xa magqweta ya mfumo. NPA yi tlhele yi tiyisisa leswaku yi ni ku tshemba eka nandzu lowu, laha yi nga vula na leswaku nandzu lowu vahehliwa va nga langutana na wona i wa nkoka swinene. NPA yi ri vavanuna lava va langutane ni nandzu wa ku dlaya, ku ringeta ku dlaya, ku tlhakisa, ku phanga na ku ba hi xikongomelo xo vavisa, ni ku kuma mali hi ku chavisela ni ku sindzisa. As the prosecutor went through the contents of the docket, he found that there is a prima facie case against all 7 before court. Regarding the strength of the state case, that question will be answered by this court in due course when all evidence has been presented, and the court will then make a determination in relation to the strength of the state case. Eku sunguleni, ku khomiwe 14 wa vaehleketeleriwa. Ndyangu wa loyi a nga dlayiwa, Elvis Nyathi, wu amukele laha ku nga fikiwa kona eka nandzu lowu ekhoto, kambe va ri va hanya eku chaveni. Especially the wife and the brothers and even the guy, his friend that was there, Prince Mkhwebu, is still not okay. Even when you look at him, when you speak to him about it, he's still not okay. He's even planning to go home as well because he feels unsafe there in Diepsloot. And even other family members, they didn't even attend the court here, not because they don't want to come, but only because they are scared. They think that the families or the friends of the perpetrators, the killers of my cousin, will recognize them and maybe probably attack them. NPA yi le ku xopaxopeni ka leswi nga vuriwa hi wun'wana wa vahehliwa, laha a nga te u tiva leswi endlekeke hi siku leri Nyathi a nga dlawa ha rona. We'll await processes to unfold so that that information is then brought to our attention. And they must follow up and find out more about what he said so that they get to the bottom of it. Mfumo wu na makungu yo ala ku va va nyikiwa beyili. Muchuchisi eka nandzu lowu u te NPA yi ta nyika vumbhoni bya leswaku vugevenga lebyi byi kunguhatiwile.